Pakada nun nyo, ha? Isa pa. Isa na lang. Wala sige ka na. Pampa-energy yun eh. Ay, da naman lasing sobra na kadakal energy yan. Bigay mo? Pareho kami 198 na. Hi. They are here. CRPH 999. Tama. Bang bang. Bang bang. Ikaw. Rhyme. Loyalty free. Rhyme. Bang bang. Rhyme. Rhyme. Yung kahuli. Yung magka-sounds. Bang bang. Ikaw. Rhyme nga. Rhyme Oo, nga. rhyme. Oo, tama. Bongbong. Ikaw na. Rhyme. Rhyme. Bang bang. Bang bang. Bongbong. Tay. Bang bang. Ano? Bobong. Hindi, yun lang. Ngayon lang ako pinom. Sa baba na. Oy, where have you been? Bigay din. Oh, Sampa and guys, di ba? Ang ganda ng ano ko. Background. Ako. Hindi, ganda daw siya. Okay daw. Ako sige. Andi ka pa, laruin mo kami. Yung magkatunog. How much search sa TikTok, di ba? Honesty. Honestly? Honesty. Honesty. Rhyme. Tayo. Loyalty. Beauty. Ikaw. Honesty. Tatalibin. Pretty. Wow, wow, wow. Miss Melody. Miss Melody. Ay, Mility. haircut pala. Miss Melody. Ako, mentality. Ito muna. Mental. Ikaw. Ano, B? Mentality. Beauty. Personality. Identity. Amo, personality. Dapat. Aliwanan ng kita. Gusto mo ng something change? Yin yang. No? Yin yang. Kasi parang it's been a long time na mahaba na yung hair mo. Oh, yan ako naman. Mighty. Ano, Mighty. para mag-iikot din. Humility. Mighty. How about, Try ako na ng World Cup. Nakita pa akong tomboy doon. Pero maganda yun. Dati. Delete. One. Yin yang. Dam-dam. Ay, yin yang. Di rin ng Jamini, tapos pinipan. Ikit din. Taliban. Yin. Get the fight. Ali, ininam get the fight. Tunokon niya may paras pang... Ali. Ano? Ano ang pang-iwala ng bagay? Ate Raya Balay. Pupunta ka nga ako nandan. Ito na. Abi ako. Lewin daw. Go, tuturuan. Oh, yin yang. Yin yang. Yin yang. Yeah. Tuturuan ka. Kali, guess. Ano na? sabi yun. Ate mo, reta bansa. Parang Yes, ganyan na sa country? akin, pero hindi ko Country. inaano. Country. Country. Hindi ko try na America. pinaplan siya. Okay. Ganun siya. Kahit ano na kamag Ngayon. Africa. Guess na country. Ikaw na. I guess the country. Then, name of the country. Right. Magkaka- Guess the country. Bakit nakakulala mong baby yan? Ito na lang. O, bida na. Para may iba ka naman. B. Bida na. Sabi na na yung tang o. B. Ali, A pa.